Таццяна Халадовіч у бадзёрым настроі, як быццам і не было хвалюючых выпрабаванняў рэспубліканскага маштабу. Спартсменка, як усе іншыя, з-за эпідэміялагічнай сітуацыі не мела стартаў, а яны звычна матывуюць. Але гэта не стала бар'ерам на шляху да заслужанага золата краіны. У сваёй лепшай спробе брастаўчанка адправіла спартыўны снарад на адзнаку ў 66,85 метра. Рэкорд Беларусі. Адчуванні, паводле слоў Таццяны, дваякія, і гэта зразумела. Уласны рэкорд у больш 67 метраў паказаць не ўдалося. В четвертой попытке так получилось. Очень хорошее покрытие в Минске на стадионе, но мне кажется, там надо подготовиться к этому покрытию. То есть и у меня в четвертой попытке во время бега спазмировало две икры. Ну, вследствие этого я не смогла дальше продолжать соревноваться. Ну и это повлияло на результат. Ну, я думаю, опять же, я чувствую то, что я могла добавить, потому что в первой попытке, когда я метнула 66 метров, я сделала не все правильно, как надо. Празмерная патрабавальнасць да сябе, разумнае тлумачэнне такіх поспехаў. Вынік Таццяны Халадовіч — нацыянальнае дасягненне. Дарэчы, чэмпіянат Беларусі па лёгкай атлетыцы з'явіўся галоўным стартам гэтага сезона для беларускіх спартсменаў. Золата заваяваў яшчэ адзін вучань вопытнага трэнера Валерыя Аксянчука Аляксей Кыткавец. У сваёй лепшай спробе ён паказаў вынік ледзь больш 86 метраў. Гэта новы нацыянальны рэкорд у маладзёжнай узроставай катэгорыі. Я никак не ожидал его. И я очень рад. Ну, думаю, не только я один, и тренер также, и вся группа рада за нас всех, за нас с Таней. Адны з наймацнейшых спартсменаў свету адпачнуць нядоўга. Ніякіх паслабленняў, хутка пачнуцца трэніроўкі да наступнага сезону. Следующая цель — Олимпийские игры в следующем году, потому что и Таня, и Леша, они нацелены на Олимпийские игры. Ну, а еще такие спортсмены, как Изотов Валерий, Климук Николай, я думаю, что у них есть все шансы отобраться на чемпионат Европы, который тоже перенесен с этого года на следующий. Поэтому будем стремиться к этому. Рэкорды брастаўчан кажуць пра вялікія перспектывы нашых спартсменаў апынуцца ў ліку першых на міжнародным Алімпе. Сафія Беражная, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».